Hola a todos, bienvenidos a mi canal, bienvenidos a mi nuevo video. Para los que no me conocen, soy Rabun, vivo en Viena y me encanta aprender idiomas. Hoy les voy a compartir el video en el que mi querida amiga española Irene me entrevistó sobre el aprendizaje de idiomas y cómo aprendí español. Porque el español está... Saludos a todos mis amigos hispanohablantes a Latinoamérica y a España. Si estás aprendiendo español o si quieres mejorar tu español, puedes seguir su canal porque ella tiene videos maravillosos. Le voy a dejar el link abajo. Y por favor, no olviden los subtítulos. Los tengo en turco y en inglés. ¡Vamos! Pues hola a todos y bienvenidos. Bienvenidos a mi canal y bienvenidos al canal de Rabun, Rabun Demir. Hola Rabun. Hola, hola Irene, hola. ¿Cómo estás? Muy bien, muy bien. Estoy en Viena, sí. ¿Y tú? Yo estoy muy bien. Yo estoy en España hoy. Me hace mucha ilusión entrevistarte porque Rabun es un políglota de verdad. Por favor, preséntate. Sí, uh, soy Rabun. Me llamo Rabun, soy de Turquía, pero desde 2009 vivo en Viena, en Austria. Vine aquí para estudiar y ya terminé mi carrera. Estudié arquitectura. No estudié algo con los idiomas como mucha gente piensa. <laughs> Y, pero me encantan los idiomas. Eh, mi lengua materna es turco, obvio, y hablo inglés, alemán y español, creo, con fluidez. Y hablo un poco ruso y chino también, como de nivel intermedio, creo. Y soy principiante en coreano. Bueno, wow. siete totalmente, pero con niveles diferentes, podría decir. Es increíble, sí. Hablas siete idiomas. A mí me sorprende mucho y me da mucha envidia. Gracias. Oye, ¿en qué orden aprendiste estos siete idiomas? ¿Cuál fue el primero que aprendiste? Bueno, en la escuela cuando estaba en Turquía empecé a aprender inglés como muchos niños creen en las escuelas. En Turquía teníamos una casa de verano en otra ciudad y teníamos muchos vecinos de otros países, de Inglaterra, de Holanda. ¿no? Y para comunicar con ellos teníamos que hablar en inglés. Así que yo practiqué mucho mi inglés porque en ese tiempo no podía hablar otros idiomas, solo inglés y turco, mi lengua materna. Y después con a los 19 años eh, vine a Viena para estudiar como dije antes y como tú sabes se tiene que eh, dominar el idioma alemán para poder estudiar en la universidad y hice un curso de alemán por dos semestres y después estudié toda mi carrera, terminé mi carrera en alemán y cuando llegué a Viena yo tenía muchas ganas de aprender español. Poco a poco conocí a mucha gente española y de Latinoamérica y después hice un curso muy pequeño como solo 10 horas con una profesión española y solo para ver cómo funciona, si me gusta el idioma, cómo suena, bla, bla, esas cosas. Y me gustó mucho el idioma español. Y después hice otro curso y después me fui a Valencia, a España, para practicar mi español. Y hice un curso de español, pero solo por un mes. Y, pero es, fue un poco divertido porque en Valencia no practiqué mucho español porque mis mejores amigos del curso no podían eh, hablar bien español, por eso teníamos que com comunicar en inglés o en alemán. Pero después de regresar a Viena, yo me dije, ok, ahora a partir de ahora tienes que hablar en eh, español, ya tienes uh, suficientes amigos de Latinoamérica, de España. Y practiqué mucho con ellos. Y después me decidí a aprender otro idioma y poco a poco conocía gente eh, de Rusia, de Ucrania y de otros países que hablan ruso. Pero para el ruso no hice un curso, solo intenté aprender con la ayuda de mis amigos. Pero no puedo decir que hablo ruso con fluidez solo fue solo como hobby para mí y después de ruso eh, conocí a una gente a unas personas de China y me interesaba mucho porque como sabes chino es totalmente diferente un idioma muy distinto no tiene que ver nada con otros idiomas pues hice un curso de chino todavía lo estoy haciendo en un curso pero tenemos solo dos horas por semana y no lo hablo con fluidez pero es que si se trata de mi nivel en chino es un poco difícil de describir porque chino es un idioma muy interesante. Es que cuando leo algo entiendo mucho, pero oír y hablar es muy difícil. Y tienen pons y todo eso es muy complicado. Y después yo quería aprender otro idioma y me a aprender, eh, empezar con coreano porque tengo muchos amigos de Corea y me encantaría comunicar con ellos en su idioma. Y, pero soy todavía principiante en coreano. Me sorprende mucho porque además las últimas lenguas las has aprendido de manera autodidacta. O sea que Raúl tiene la motivación suficiente como para ponerse a estudiar él solo, buscar materiales, buscar libros. Enhorabuena. Gracias. Sí. Pues te voy a hacer otra pregunta, que es, ¿qué es lo que más te gusta de aprender idiomas? Muy buena pregunta. Y bueno, para mí mi gran motivación es comunicar con la gente en su idioma. Me encanta hablar chino con mi amigo de China. Me encanta hablar alemán con mi amigo austríaco alemán. Eso me da mucha motivación porque es que cuando hablo español contigo, no toco tu cerebro, toco tu corazón, como dice Nelson Mandela. Es que tenemos mucho menos distancia. La gente se siente mucho más relajado. Es que es mucho más fácil de hacer amigos. Y veo que hablas muchos idiomas. De familias muy distintas. Me gustaría preguntarte eh, si es muy difícil aprender un idioma con otro alfabeto. Depende de la, del, del idioma también. Por ejemplo, el alfabeto ruso ya, como sabes? Tienen alfabeto cirílico, ¿no? Y para coreano también tienen se llama Hangul. Recomiendo de aprender el eh, alfabeto desde el principio hasta siempre y siempre seguir usándolo con el idioma. Y después de aprender el eh, alfabeto Podría recomendar también a la gente que quiere aprender esos idiomas con otro alfabeto que practiquen leer periódicos, unas no sé, novelas o lo que sea solo para practicar leer. Y cuando empiezas a aprender un idioma nuevo, ¿hablar otros idiomas te ayuda o te dificulta? Eh, creo que me ayuda muchísimo. Puedo dar muchos ejemplos. Como sabes, mi lengua materna es turco. Y turco no es un idioma europeo. No tiene que ver nada con la gramática y estructura. Es totalmente diferente. Pero cuando llegué a Viena ya dominaba inglés. Y eso me ayudó, ayudó mucho para aprender alemán porque ya podía comparar alemán con inglés. Y por ejemplo después empecé a aprender ruso, un idioma eslavo. Y por eso es mucho más fácil para mí, si me decido un día de, no sé, aprender polaco o checo o algo así, va a ser mucho más fácil para mí porque son de la misma familia de idiomas, así que se puede comparar muy bien. Y después, por ejemplo, aprende un poco coreano y coreano y turco se parecen mucho también. Orden de las palabras, verbos, así que puedo comparar con turco. Coreano es un idioma aglutinante como turco. No se dice yo soy Irene, se dice yo Irene soy. Así funciona. Y por eso me ayudaba mucho. Hablo turco y puedo comparar con coreano. Y si aprendo japonés un día va a ser más fácil. Siguiente pregunta, Raúl. Eh, ¿Qué es lo que más te gusta de la cultura española y también de la cultura hispana de Latinoamérica? Creo que el cariño de la gente, la amabilidad de la gente me gusta mucho. Creo que es muy fácil hacer amigos en España y en Latinoamérica también. De la cultura sí, es que no siento la distancia cuando conozco a alguien, por ejemplo. Qué bonito, muchas gracias. Y tu cultura natal, por decirlo de alguna manera, es la turca. ¿Encuentras muchas semejanzas entre la cultura turca y la cultura española? Sí, definitivamente. Creo que somos similares si se trata de esa cosa como de ser cariñoso. Lo tenemos distancia también en Turquía, somos muy amables. Y ahora quiero preguntarte sobre la lengua española. ¿Me puedes decir cuáles son tus expresiones o tus palabras favoritas en español? Una cosa que me gusta mucho en el idioma español es que hay tantos países en el mundo que hablan español y cada país tiene expresiones diferentes, palabras diferentes. Por ejemplo, si quiero decir, no sé, eso es guay, se puede decir guay, chévere, padre, chulo. Sí, esas cosas. Y segundo, la expresión caerse bien me gusta mucho, es muy útil, creo. Porque, por ejemplo, en inglés se dice I like you o ich mag dich, o en truco también se dice como te quiero, pero caerse bien es un poco, no sé, se puede usar en muchas ocasiones para explicar que tú quieres a esa persona. Y para ir terminando, quiero preguntarte un consejo que le darías a un estudiante de español. Una gran ventaja que los estudiantes de español tienen es que hay muchos recursos en el Internet. Canales de YouTube, hay novelas, hay telenovelas, hay páginas en internet, hay mil cosas. Por ejemplo, una amiga mía alemana aprendió eslovaco, eh, pero como sabes, no hay mucha gente que habla el idioma y por eso no tenía input, no tenía recursos, no y después perdió su motivación. Si el idioma es pequeño, bueno, se, se puede aprender todos los idiomas si alguien tiene motivación, eso es cierto, pero si un idioma es pequeño, no hay muchos recursos y la gente no tiene mucha motivación, pero no es así para español. Hay millones de cosas para aprender, para practicar. Estoy de acuerdo. Pues yo no tengo nada más que preguntarte, darte la enhorabuena, porque Ragú me ha dicho que hace mucho tiempo que no habla español, pero... En esta entrevista lo has hecho muy bien, enhorabuena. Y darte las gracias. Este vídeo lo pondremos en mi canal y también en el canal de Raúl, que tenéis que ir a verlo porque hace vídeos muy interesantes sobre cómo aprender varios idiomas, sobre diferencias culturales y siempre podéis activar los subtítulos para entenderlo. Muchas gracias por darme la oportunidad de hacer este vídeo. Gracias a ti. Ha sido un placer. Para mí también, muchas gracias. Pues Muchas gracias también a, a nuestros seguidores. Les mandamos un saludo muy fuerte y les decimos que nos den un me gusta. Nos vemos en el próximo vídeo. Adiós. Adiós, chao.